Tuzing kum 2021 a zarh hnihnak thawhṭhan ni zing hna lunglawm tein a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan vawleipi a zaw. Kan vawleipi hi kum 2020 chungah fak ngaingai in a zaw i kannih hna kum 2021 a zarh hnihnak Bawipa thangṭhat zing hna caan ṭha kan hmuh rihmi, a dam tein amah kan thangṭhat khawh rihmi, amah Pathian thluachuahtu a si. Amah Pathian tu lawm ko hna usih. Atu zing ah i ruahṭi usih ti ka duh mi kum 2021 kum hramthok an si ve bantukin hi chungah hin keimah zong ka thinlung chungah a chuak ve mi ruah i ruah hna usih ti kha sawm kan duh hna. Mathai dal sarih caang sarih caang riat he ka rel ko lai kan hngalh lengmang cangmi si. Hal u law an in pek hna lai. Kawl u law nan hmuh lai. King u law innka cu an in hunpiak hna lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih cun an hmuh lai i a kingtu paoh cu innka kha hunpiak an si lai. Kan Cathiang relmi amah Pathian tu nih kan zapi caah thluachuah kan pekpiak hram ko seh. Kan relmi Baibal caang cu kan hngalh lengmangmi Baibal caang kan ngakchiat tein an kan rel pi lengmangmi kan i baihat ngaingaimi kha a si. Hi Baibal caang chung te ah hin pakhat cu hi van ruah ta awk ka duhmi cu hal u law a ti ahcun hal u law an in pek hna la. Kan hal la le pakhatkhat nih pek si. King u law king u law innka kha on piak nan si la. Cucu tuahpiakmi lawng te an si pekmi on piakmi. Nan pakhat cu kawl u law nan hmuh la. Nanmah te bak in kawl u law nan hmuh la ti hi hi Bible caang ai ṭial tikah hin a kawl holh hei ti cun a thu chia thu chia chiat pakhat te a si tiah ka ruah a si. Le ai hi zeitipi va chim ding a um lem lo nain Kawl u law, kawl u law nan hmuh la ti cu kanmah rian ngaingai a si ti khi a ka ruahter ngaite. Hal ahcun a petu an um, king ahcun a ongtu an um, sihmanhsehlaw kawl ahcun hmuh a si timi him. Cu kan kawl dingmi timi ah hi vawleicung huappi zong silo a kan an kanmah kan thlantlang hrawnghrang te huap hin zeidah kan kawl ve awk a si hnga ti ka lungthin chung i a chuakmi te hi i ruah hna ka duh. Kan vawleipi hi kum 2020 le kum 2020 cu cei ngai in buai a si. Khrihfabu zong hiti hin pungsan zong ai thleng viar le biakinn chung zong ai ton um ti hlah. Online hna in TV hna in TV cu ai pe ai pumpe mi nih rak zoh ve rak ngaih ve a huam lomi nih ngaih lo. Cu sinak cungah cun a kawlmi nih hmuh deuh si ve. A zohmi nih theih deuh, a ngaimi nih theih deuh. A um cu um ko, a um cu um ko, ho nih hong tuahpiak, tuahpiak cia viar si. A um cu um. Cu a ummi cu kawl si le hmuh, kawl lo si le hmuh lo simi kha hi COVID-19 zong nih hin a chuahpi i amah virus kong. zong hi nihin ah hin zeimaw chim hei chim ve ning law sibawi pawl zong hal lengmang zongah tampi an chim kho lo le chim deuhdeuh paoh si le palh deuhdeuh. A ruang hohmanh nih fiangte hngalhmi a si lo ruangah a si ti hi a lang ngaingai. Hngalh hi thil zawtnak thar rungrul thar a si tikah hin hngalh si lo le cu hngalh lo tikah cun zeitin sala zong hngalh hlah, zeitin fak la, anih anih hi cu a dam la, hi zawtnak nih phak sala nih hi cu dam la ti zong hngal hlah, hi zawtnak nih phan sala nih hi cu a thi la ti zong hngal hlah. Kum 90 minung zong an dam ko, kum no tete zong an thi ko. Ṭih a nun khunnak cu fiang tein hngalh lomi a si ruangah hin a si. Atu zong cu he a sining ai thleng ṭhan lengmang le hi England ram i an hmuh tharmi Tawng America i an hmuh ṭhanmi cu cu zawtnak pawl zong cu COVID coronavirus cu an si ko hna nain an sining tete tlawm tete an i thleng le nihin tiang in hei kan chimh khawhmi ah England i an hmuhmi Rungrul cu mi he mi he vai vai tongh, mi sin i va luh a hlan ta nakin a let 70 in a rang an ti. Tlawng America i an hmuhmi cu a rang nain a fak cu zong a fak tuk lo. A rungrul cu amah thiam nain a chung zeimaw tete ai thlengmi cuti pawl cu an an atu a thar hong chuakmi. Hi hnu ah hin zei sila ti zong chim awk ṭha lo. Kakuai an hong chuak. Kakuai nih cun zeitluk tiang a khamh la ti zong kha fiang tein hngalh khawh a si lo. Kakuai nih hin hi hnu kum hnih ah Kakuai ai chunmi pawl he zei harnak a pek la ti zong hohmanh nih thei hlah. Mi tampi cu hi zawtnak hi zawtnak in dam sih, hi zawtnak nih hong kan phan hlah seh tiah chunh an duh deuh. Tampi nih chun hna. Kan hawinu pakhat sibawinu nih cun a si he a si he thawl hnih i lak i i chunh lo ka duh ti. A ruang hngalh lomi chungah an um ruangah a si. Hi hnu kum hra ah hihi zeitin a um la ti awk zong ahohmanh nih chim awk ṭha hlah. Atu kan i phihkhar caan zong hong sau le aho zong nih i phihkhar kha celh cio si ti lo. A hlan ah khan cun kan rak ṭih tuk hringhran le kan pawngte a phak rih lo zongah he kan i phitkhar. Atu cu a van kan neih ngaingai cang. Nizan tihni hrawng ah cun Tidim kanmah he lamnaite Tidim ah minung 44 an zaw ti bantuk zong kha an van chuak. Zahan zan zongah a zawmi an van hmuh ṭhan hna. Pazeizat kan zaw ti hmanh hi kan i rel kho ti lo. Cu ahcun Hakha a ni chiar nawn in pakhat hnih cu an hmuh pah peng hna. Hakha fel ngai in an kan ven le kannih Thlantlang hna cu hnangam ngai in kan va um le. I A ruang cu a zawmi kan hmuhmi hna a fak lomi minung tampi zong kan pawng ah an um ve. A zawmi kan hmuhmi hna a thi lomi minung tampi zong kan van hmuh ve hna tikah hin kan kan hngalh ning tlawmte a hong kau deuh. Hi virus kong hi tlawmte kan hong hngal deuh deuh, kan hong hngalh deuh deuh tikah a um zia, a thut deuh zia, zeitin zeitin tuaktan ding si ti zong kha kan thei deuh deuh le kan nunning zong kha tlawmte cu zaang hong dam deuh. A kan a hong kan phak ve pah ko cang le kanmah sin zongah sizung ah hrenmi an um hna le cu hna he zeitindah kan i kan i kan i tongh la lo, zeitindah naih te kan um la lo ti cu kanmah in kan van i tuak kho ngai cio le kan nun zong hi a hong zaang deuh cio tiah ka ruah ko. Cuti kan si cu khoika dah khoika ah dah a vai i bunh ti ahcun kan hngalhnak cungah a si ti hi ka ruah ngaingai mi si. Sining kan hngalh deuhdeuh zeitin zeitin dah kan cawlcangh la ti kan thiam deuhdeuh ve. Mi sining ṭha tein hngalh hlan ahcun hi zeiti cawlcangh ding ning zong thiam lo i si. A har a fakmi kan theih ah zeitluk dah fak, a olmi kan theih ah ti a ti zia kan thiam lomi chungah an um. Sihmanhsehlaw kan van hngalh deuhdeuh le kan van hngalh deuhdeuh le a sining kan van theih deuhdeuh le zeitindah kan nunning a si la ti zong kha kan i fiang kho deuhdeuh ve. Hngalhnak a um tuning cu cutin a si rua ti hi tu kan virus zong nih hin a kan cawnpiak, a kan theihter ngaingai tiah ka ruah si. Le kum thong hnih le kum 20 chung cu kan nih Thlantlang zong cu cutipi Pathian nih hi a kan ven le cutipi hi zawfak le hi COVID-19 ruangah hi thihnak le ngaihchiatnak kan tonmi zong kha a um lem lo. Si atu COVID-19 a si lomi khatlei kam ah hi kannih Thlantlang hrawng zong hi media chan cu si ve kaw, zei le zei kan tuahmi tete ah vawlei cungah hin kan thannak zong hi a tam le a kanmah a kan Thlantlang khuachung hrimhrim ah thil khi atu a bikin nu pawl karlak ah nu pawl karlak ah kan ceih cemmi cu mi thlakong tiah ka ruah. Keimah ka hna zongah ka theih tammi hi mi thlakong le khuachia kong le an ka ceihpinak poah ah hin a ceih awk he ka thei bak ve lo la. Kei cu ka zumhnak he ai kaih lo le mah he a ti awk bak ka thei lo ti tiang lawng bak he an chim deuhdeuh. Voikhat cu kan i el hna le zan nazi pakhat ah he Texas tlang ah hin va kal ca an ti le ka huam lo ka ti, ka kal la lo, zei hme ka va tuah la, a kal zong va kal zong ning la mi thla zong ne a ka tlai hlei la lo, nan a kal cu ka kal la lo. E cu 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 Thlantlang khua chung zong ah hin a tam ngai tikah hin ka siak hi a rem lo ngai te. Kan hi cu vialte zong cu hngalhnak he ai pehtlai tiah ka ruah ko si. Thlanglei ah inn kan nei le kan riak le zan khat cu zan ah cun a awn tuk le zan nazi pakua hrawng i on ning ai dang zan nazi 12 hrawng i on ning ai dang zinglei pahnih hrawng i on ning ai dang ka hei theih lengmang ko le atu cu kan ṭuang kan ṭuang hmanmi cu he far ṭuang siloin Kawlram ah kan i cah sual le raba finger joint an ti le a sining zong kan rak hngalh ve lomi khi ai dawh ṭheo la a ṭha ṭheo la kan ti le kan sakka cun a tuang cu tet cikcek tein kan tuah le nihin ni ahcun pakhat le pakhat kar he kutpi nam in an kua. Kan pom hna nih khin inntang i pom kan tuahmi hna nih khin a daih lo le inntang hna an lang. Le cu hrawnghrang i kan in ih ahcun onh lo awk cu a ṭha lo cu a chun ah a lin a hong rocar zan ah hong kik Camphiau zong an awn, ṭuang zong cu a re, a ret tuknak ah hin a hret lawng hen tang le a thing nih hin a ret a ret kanh le an kah khawhnak an kah an i he an i thawn khawhnak ah an i thawn. Cucu kan kan inn sining le cuka chung i ih ahcun zan zan cu a awn lengmang ko. Tong ti chel teng ti chel khatlei ah camphio zong cu zan hong kik, onh ning pungsan dang, chun hong lum, onh ning pungsan dang. Cucu hei hngalh lem lo ahcun zan ah zeidek si ko ti ding khi si ko. Hngalh ahcun a piah ta lo. Kan cui a itmi pawl cu pakhat van on paoh le cu zei kha zei thawh i va zoh hau ding peng khin um. Nan hngalh ko ah khin cun piah ta na lem lo ma kha cu a re ko cu a ret thawng kha a um peng ko. Fur hong tla le le a puah hoi la le a karh hoi la le a karh thawng kha um hoi la le a karh thawng cu va um um lo mu cu ka thei lo mu. Sinain cu cu ka hei chim duhmi cu cu sining cu hngalh ahcun a piahtana lo. Hngalh lo ahcun a piahtana peng. Kan upa pakhat cu ka cycle ka cycle khuachia nih a tawn ka phelh piak ti le ṭap ko. Khuachia zong cu cuti ti kho cu mawn si hnga. Le kei cu khuachia kong hi ka thei tuk lo. Khuachia kong hi a hlat zong ka hlat lo. Hnam kong zong ka thei tuk lo. A hlat zong ka hlat lo. A hngalh zong ka hngal lo tuk. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam mi thla kong zong si. Hngalh zong kai tim fawn lo. Mi thla kong hi an hngal deuhdeuh le an ṭih deuhdeuh. Virus he cun ai dang ngai te. Kan hawipa pakhat nih a kan timi cu hi Saya Siang Nawl, Reverend Siang Nawl atu Australia um cang a kan ti tawnmi cu mi thla cu ti zei ko dah si hnga ti mi thla cu nan hmuh ahcun Adam sut bak in nan hmuh la ti mi thla cu angki zong ai ei kho la lo ti bawngbi zong ai ai hruk kho la lo ti ka ruah lengmang le a si tak la a taktak taktak zong si lomi a taktak zong si lomi zeizong ti kho lomi a puh thlorh i kan puhmi kan puh tukmi hi amah mi thla taktak khi um sehla a thinhang ngai la dah ka ti herh lo le herh lo hi tam tuk kan puh le kan kan hngalhnak leng simi paoh hi mi thla kan puh cheu khuachia kan puh cheu thluak hman lo pa te cu khuachia hen um lengmang ko cu. Se mah le chung hna kong hna vai chim lengmang cu kan tar hnu ahcun an ti ko. Kan tar hnu ahcun kan kan pum zong hi an hong der hna le a cheu cu kan thluak zong hin hong zor le thluak hna van zor hnu ahcun zei le zei khi dah a chuak lengmang ko cu. A khapo kha kan hngalhnak kan hngalhnak in kan hngalhnak nih a chei ti lo le a chia kan puh a zei kan puh kan theih mi hi kan hngalh lomi tu khi heh kan theih kan i zuam. Bawi Jesuh Khrih zong nih hin zultu pawl hi zei a rak ti hna tiah cun Pathian nih amah Pathian nih a khiahmi caan nan nih hngalh awk a herh lo. Lamkaltu dal khat nan nih hngalh awk a herh lo. Cu Jesuh Khrih zong nih a herh lo a timi hngalh hi dah kan duh tuk cu. Jesuh Khrih nih hngalh a herh lo, caan dongh caan hngalh a herh lo, keimah hmanh nih ka hngal lo a timi hngalh khi dong aw pianthar khun hna kan rel tawn cu. Thlarau i khah hna kan rel tawn cu. He kan lih le kan lih hi kan chim cu. Kan upa pakhat kum thong hnih hlan ah khan ka thlacam ah hin kum thong hnih pin lei a um lo ee. Hei kan chim duhmi cu kum thong hnih in caan dong la ti kha pawtin in chim ngam lo. Jesuh Khrih nih nan nih nih hngalh herh lo timi hngalh hi kan duh tuk cu. Kan ṭih awk taktak cu virus kan ṭihmi hi kan hngalhnak nih a phak lomi a si ruangah a si tawn le hngalhnak nih a phak tikah cun ṭihnak zong hi an lo thluahmah ko cu. Nihin ah Thlantlang ah kan ṭih ngaimi kan hngalhnak nih hin a phan tawn lo le cucu si ve ko tiah hin ka ruat ngaingai si. Cu hngalh hngalh herh lomi leikam ah hin he kan ṭang tawn le hngalh herhmi leikam he kan daithlang ve. Cucu Thlantlang kan sining a si rua tiah hin ka ruah ko. Cu ruangah cun kum thong hnih le kum 20 le kum khat chungah hin kannih nih kawl ve usih ti ka duhmi cu hngalhnak he a si. Cu hngalhnak ah cun Bawipa hi Isaiah nih Bawipa hngalhnak kong a chim a si. Isaiah dal 11 Isaiah dal 11 ahcun cu ramthar kong a ṭial le pennak thar cu pennak cu Bawipa hngalhnak in a khatmi ram a chimmi cu rilipi cu ti in a khah bantukin cu ram cu Bawipa hngalhnak in a khat lai. Cu Bawipa hngalhnak tangah cun cinghngia le tufa kha an bok dih lai. Cawfa le chiandeih kha rawl an kawl ṭi lo. Sivai, sivai ngei rul ṭihnung taktakmi zong nih khan ngakchia tete kha harnak a pe ti hna lai lo. Cu Bawipa hngalhnak tangah cun cu ram cu cuticun a um la ti a langhtermi Bawipa hngalhnak ah hin ṭhan chin lengmang kan hau ti a si. Kannih cu khuachia hngalhnak ah dawh kan ṭhan chin lengmang cu. Mi thla hngalhnak ah hin dawh kan ṭhan chin lengmang cu. Thil silo hngalhnak ah hin dawh kan ṭhan chin lengmang cu. Laimi hi mi tampi cu ca kan rel khawhmi cu Facebook Facebook hrawnghrang te hi kan rel le he Lailei zong si ko cu ramdang zong si ko cu rian rian rumro cu do tuan cu si ko cu kan va banh khawhmi kan hngalhnak he Facebook hrawnghrang te dawh si ko cu cu chungah cun he kan i ti hna le Facebook chung zongah cadang a rel kho deuhmi catialmi cu an i dang cu. Kan hngalhnak he tam tuk he an i dang hna le kan rel khawh cemmi he Bible le Facebook si ko cu. Kan hngalhnak, kan kauhternak he cutiang hrawng cun si le. Kannih Lai lei zong kan kan karhternak hi mu kan ṭihmi le kan phanmi le nihin ah hin cutin a si ee ti khuaruahhar khuaruahhar va si deuhmi paoh kha kan banh cio le JMBC ah phungchim lio ah phungchim lio ah hla chuak an ti le khuachia nih maw umpi hna hnga ti hiti hiti ko ahcun radio line a um tuning te hna kan hei thei lo tuk bia khi si ko kan hei hngalh lo tuk bia khi si ko nikhat cu vawlei cungah motor ṭha ṭhan tuahnak BMW BMW motor sernak video clip te ka zoh le ka khuaruahhar ning cu ka thi deng. Nain a tuahtu pa cu a khuaruahhar lai lo tuk ning he mak la. An tuahmi si cu an tuahmi cu zei cu anmah cun khuaruahhar hinak ṭha chin lengmang tuah an i zuam ko lio ahcun kei cu zeitindah tattuh in tan tattuh in thir a si ti hmanh he kei cu ka hngal lo caah cucun BMW cun ser. Hiti te cun mi thla bak va puh ding si ti. Silole khuachia hna khuachia hna va puh ding si. Kan hngalhnak ruangah si kan hngal lo tuk. Thir kong ah hin kan hngal lo tuk. Motor kong ah hin kan hngal lo tuk le an ta kha an minung nih an tuah ko mi kha kan khuaruah har tuk. Jesuh Khrih zong hi khuaruahhar tuah hin mi tampi nih zumh an rak duh ngai cu. Nain Jesuh Khrih hi khuaruahhar tuah an fial poah zeitik hmanh a tuah lo. A zaangfahnak hna ruang tu hin khuaruahhar a tuah lengmang. A dawtnak hna tu ruangah hin khuaruahhar a tuah lengmang. Nain tuah lo kan in zumh la ti cun a tuah lo. Tuah i zumh siseh law tampi tuah ko la, an zumh lulh ko la. Nan cucu Jesuh Khrih nih ai timh balmi kha a si lo. Kan hngalh khawh lomi paoh kha hi zei paoh i va bur khi kan hmang ngaingai mi cungah hin kannih zong hi kan hngalhnak hi khoika lei ah dah ṭhang seh ti kha ka duh ve. Cucu Bawipa ṭih cu hngalhnak hram thawk a si. Kan hngalhnak ah hin Bawipa ṭih hi telh chih ngaingai a haumi si. Atu American hi hei chim rih ko usih law a a bia cu fiang tuk i kan va theih thlu khawh lo bu hmanh ah ca an van ṭial le mu. An congress i thlacam pa a cheu nih cun khakha hmaan la lo ti zong an ti pah. A video a si ko hme cu. A cheu nih cun tarin sa ṭha ṭha zong ah an ṭial lem lo le an ti pah. Nain an thlacammi cu sertu Pathian cu sertu Pathian an hei ti nain Jesuh min in kan hal ti hna cu a telh ti lo. Mah kha Methodist pastor an ti maw? Anih i a hei telhmi cu monotheistic God hei ti bantuk Brahman Brahman timi cu Hindu pawl i an zumhmi Pathian zumhnak dang zumhnak dangdang cio i min an bunh ciomi Pathian min in kan hal a thla kan cam ti bantuk khi si. Ah, se American pi zong cu zei cu dek a lawh hnga. Ka hei ruat le aw an hngalhnak an hngalhnak hi te a kau an kauh tuk ve cang le sila ka hei ti. Thil cu kanmah zong cu nai ah kan staff ah Rome dal nga kan rel cu Rome dal nga kan rel le cu Rome dal nga ahcun cu Rome dal nga cang 12 in cun nan theih ciomi si ko le Adam thawngin sualnak tlunnak le Jesuh thawngin khamhnak tlunnak kong kha kan hei rel le cu zong ah cun atu thlacam pawl bantuk nih an i lakmi Bible cacang tete kha kan van an hong lang len cu he hei ruah dingah mu dal nga dal nga cang 18 hong phak ahcun cucaah cun sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Mah Baibal cacang te pawl hna kha kannih hi Adam sual le sual lo hna kha kan rak buai ngai le Adam sual kha kan pom ngai nain khi atu bantuk cang tiang hna kha kan rel huam hoi lo cu le annih cu an pom ngai an van rel le Adam ruangah zapi te he kan sual ko le pakhat ṭhatnak tuah ruangah zapi te he kan ṭha ko le ti bantuk kha an vai i tlaih ve ko. A bantuk tete kha zeimawzat cu i chirhchanh ding cu um cu um ve rengreng te. An ram an van tuak nai ngan yi he an van pehtlaih zei he an van pehtlaih tir tik mi phunphun he an van tlaih pehtlaih ter tik biaknak phunphun he an van pehtlaih ve ter tik ahcun hitiang hin an Congress zongah thla an cam le Pathian nih zeitin a ti la ti cu a ruah awk cu ka thei bak ve lo nain kannih kannih kan i tlaih ning he cun tampi ai dang. Kan hi kan Pathian kan tlaih ning, kan Pathian kan hmuh ning, Jesuh Khrih kan pom ning tampi ai dang ai dang ve si. Cu ahcun amen pek ah amen ti hi pa lawng te a si a ti le amen and a woman a ti hoi ti. An an hngalh ning an hngalh ning ah hin Bawipa ṭih cu hngalhnak hramthawk a si ti. Bawipa Bawipa ṭihnak tel lo hngalhnak si sual hnga maw ti khi keimah keimah le keimah kai ruat lengmang tawn. Bawipa ṭih lo pi hngalhnak kauh zong he a biapi hi ṭihnung ngaingai te a rak si ve le hngalhnak kauhnak dingah hin hngalhnak lian kauhtirnak dingah hin hngalhnak thuhtirnak dingah hin Bawipa ṭih a rak biapi tuk hringhran ti hi hi an thlacam nih hin a ka ruahter ngaingai si. Thlaphuahtu pa nih cun ka bawi he khoika kan i ton la zong ka thei lo nelrawn ah maw kan i ton la zong ka thei lo van ah maw kan i ton la zong ka thei lo sihmanhsehlaw ka hngalhmi um sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngalh ka Pathian sin i ka chiahmi vialte Cu ni tiang Kan nih Thlantlang lei hi ka hei ruah ve lengmang tikah hngalh herh lomi ah hin kan ṭhang tuk. Hngalh herhmi ah hin kan ṭhang lo tuk ti. Jesuh Khrih nih nan nan nih nan nan nih hngalh herh lo timi lei kam ah hin kan ṭhang tuk. Hngalh i santlai lo tukmi ah hin kan ṭhang tuk le hngalh kan herh ngaingai mi ah hin kan derthawm deuh ngaingai si. Cucu Bawipa hngalhnak le hin kan derthawm ngaingai si. Paul i khap kum 60 le kum 7 tiang amah cu zumtu hmasa si. Martar ah hin mei khangh hmasa pawl a si rua fiang in kan thei thlu ve lo le mu. Kha na zumhmi hi let ko. Hi na biakmi hi vawlpam ko. Le kan kan in thlah la ti si le si lo. Kum 60 le kum 7 ti ko lo ma cu. Hitiang a rian ka ṭuan ah hin ṭhatlonak a tuah pakhat ka cung i ṭhatlonak a tuahmi pakhat hmanh um lo ee. Ka ti kho la lo ee. A ti le mei in an khangh. Jason Kawlram i hongmi kan theih lengmang ko cu. Pathian lei an hngalhnak he a thuk chin lengmang, a thlum chin lengmang i cu an sining nih cun nihin kan Kawlram ah Khrihfa an kan siter ko cu. Cu hna nih an hngalhnak an kan hrawmhmi hi nihin kan nunnak an si ko cu. Cu kan hngalhnak lei ah cun kannih zong ṭhan i zuam chin lengmang hna sila cu cu kan kawl ahcun kan hmuh la. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat chung i kan kawl cu kan kawl na rual rual kan hmuh la. Ho nih hong ti piak hau la lo, kan kawl na rual rual kan hmuh la. Pathian nih thlaw kan chuah piak hram ko seh.